Já, það eru reynsluboltar hérna á Rauðaborðinu. Til minni kom Bogi Ágússon sem hefur lesið sjónvarpsfréttir oftar en nokkur annar maður á Íslandi og kannski þó í það verið þetta. Helga Jónsdóttir, hún bæjarfulltrúi í Kópavogi og náttúrulega ferilskráin mikið lengri þetta. En við höfum nánar við þetta hér. Og Ágúst Ólafur Ágústsson, þú ert eiginlega, við erum eiginlega svindlað þér inn hérna. Það er eiginlega 60 ára aldurstakmark. Nú, já. Það sé engin yngri en 60. Já, Nei, en hérna... Ég er undan þá. Já, bæði ert aðeins byrjað að grána. Og þú skrifaði grein. Erum við að lengja dauðan en ekki lífið? Já, ég er svona að velta fyrir mig og við höfum séð undanfarinn áratugi þá hefur meðalaldur Íslendinga sem annar að vera lengjast, við vitum það og einstaklingur sem er núna til dæmis 85 ára, hann getur búist við að lifa í 57 ári viðbót og ég velti fyrir mig hvers svona gæði eru þarna á endarsprettinu með svo að segja og hugsalega eru vísbendingar við séum ekki endilega að lengja lífi, við séum hugsalega bara að lengja dauðan og ég seti þetta líka í samhengi við fjölda eldri borgara því er að ræða algjörlega samfélagsbreytingu, jafnvel byltingu. Því við sjáum að ef við lítum bara þeir sem eru 85 ára eldri, fjöldi þessa hóps er að fara að þrefaldast næstu 25 árum. Og ef við fyrir aðeins neðar í þá sem eru 67 ára yngri, þessi klassísku eldri borgara, þeir eru að fara að fjölga tæplega 80% á næstu 25 árum. Og við sjáum það að þessi svo kallar aldurspíramídi er að snúast við og þetta er með fyrirséð þróun. Og við sem samfélag þurfum að bregða svolítið við því með margvíslegum hætti. Við vitum að hér vantar hjúkrunarrými, hér vantar heimahjúkrun, en svo vantar bara líka meiri umræðum hvers konar gæði liggja á bakvið þessum árum. Og á sínu tíma þegar ég var alþingi þá var ég með þingmálum þunglyndi eldri borgara meðal annars og við sjáum að þunglyndi meðal eldri borgara er vaxandi. Þriðji hver eldri borgar í Íslandi er á þunglyndislyfjum og það er ýmsar leiðir sem stjórnvöld og við sem samfélag þurfa að bregðast við þessum vanda sem á ekki að koma grófast en við erum ekki alveg að bregðast við nægilega vel við. Má skilja þannig, þú segir að svona lengja dauðan að þá sem sagt sé svona innihald lífsins raunverulega farið fyrr en það þyrfti að vera. Já, það er þetta hættan á því. Við sjáum að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur skilgreint þunglyndi og einmanaleika sem farald, þannig að við þurfum ekkert að brjótast út úr einmanaleika sem stundum blasi við sumum eldri borgurum. Ég verð ekki alhæfa fyrir allan hópinn. Þetta í dag eru til dæmis þeir sem eru 60 ára eldri, þeir eru 80.000 manns, verða yfir 100.000 eftir 10 ár. Þannig að við sjáum þessi fjöldi þessi gatum á hann er aukast, þannig að hópurinn er sjálfsögðu fjölbreytilegur. En við þurfum að reyna að auka hér tengslin, við þurfum að auka hér félagslega tengingu milli kynslóða og hjúkrunarheimilin þurfa að bregðast við og hér þarf að stuðla öflugri úrræði fyrir eldri borgara þegar lítur að hreyfingu og öðru slíku en síðan er þetta tekjuhliðin sem skiptir líka miklu máli að vera mjög tekjulár eldri borgari er mjög vont fyrir andlega og líkamlega heilsu. Það hafa líka rannsóknir sýnt. Þannig að þetta er líka verkefni fyrir stjórnvöld þegar kemur að þeim þætti máls. En þetta er líka eitthvað bara við sem samfélag, við sem fjölskyldur, hvernig erum við að bregðast við einstakling sem er eldast í fjölskyldunni, erum við í einhver samskipti við viðkomandi aðila og svo framvegis. Þannig að þetta er eitthvað sem þurfum öll að taka þátt í og þetta er ekkit bara bolti sem þarf að vera leystur á alþingi langt í frá. Þetta er bara eitthvað sem við öll þurfum að huga til að líf þessa einstaklinga eins og okkar eigi líf hafi gleði, hafi tengsl, hafi lit. Við erum á þeim aldrei svona við höfum 8 aldraða foreldra eða eigum og við þekkjum það eða ekki. Við þekkjum þetta náttúrulega líka bara af eigin raun því að við Bogi föllum undir skilgreininguna að vera gamalmenni. Ég er 72 ára, ég veit ekki. Ég er 73. Og ég er 71, má ég vera með í þessum hópi? Þú mátt vera með í þessum hópi. Og það er auðvitað óskaplega mikið lán að eldast þannig að maður skynji það ekki mikið á skrokknum eða getunni til þess að njóta lífsins og ég kannski segi fyrir mig að ég hef eiginlega aldrei á minni ævi fundið jafnmikla lífsgleði eins og ég finn á þessum tímum núna. Þannig að það er umhugsunarefni hjá mér
af hverju verið að flokka fólk svona, af hverju verið að segja og það til dæmis að sé farið að reisa einhverja sko búðir og hjúkrunarheimili og svo búðir í kringu það fyrir fólk sem 50 eða 60 ára aldri og safna þessum aldurshópi saman. Fyrir minn hatt þá hefur mér fundist að gæfa mín að ég átti þess kost að skipta húsinu mínu upp og fjölskyldaði börn og barnabörn búa á neðri hæðinni og við erum í svona fjölskylduhúsi og það gefur mínu lífi alveg ótrúlega mikið gildi og heldur líka þeirra. En þegar Ágúst Ólafur að tala þessa staðreyndir sem blasa við, að þá var ég yfir mig hrifin, ég hugsa að sé hartnar 2 ár síðan ég las bók eftir bandaríska læknaprófessor sem var metsölubók og hét Being Mortal og hann heitir held ég Gavande og þessi bók heillaði mig gjörsamlega og hún gekk einmitt út á það að lifa lífinu og að dauðinn væri eitthvað sem væri óumflýjanlegt og allir ætti að vera undir það búnir og allir í kringum mann en í guðanabænum ekki gera það læknisfræðilegu viðfangsefni bara að þú ert að eldast. Og mér svo minnistætt sko dæmið sem hann tók. Fólk horfur upp á börn, óvita börn, gera alls konar hlut og segja þau verða bara að læra því. Þau hoppa og hlaupa og sippa og stökkva og allt mögulegt. Fólk þegar það komi á tiltekinn aldur þá viðfangsefni það að forða því frá því að lendi í nokkrum vanda. Það sett við göngugrindur og í hjólastóla og svo framvegis löngu áður en í raun og veru kannski þarf það, minnst okkur segi það í þessar bók. En þessi bók, mér fannst hún heillandi lestur og hún fékk mér svo mikið til þess að hugsa það að í rauninni eru læknavísindin með það hlutverk að lengja líf. Og þau halda fólki á lífi eftir að það dáið með því í raun og veru fólk sem bjargarlaust og við höfum átt foreldrar svo að segja sem hafa verið eldast og jafnvel látist eins og í mínu tilviki fólk sem alveg hætt að njóta lífsins og maður áttar sig ekki á því fyrir en eftir á í raun og veru ástæða fyrir að halda lífi svona lengi að það alltaf í hverskipt sem að fá lúnabólgu eða einhverja bólgu þá dælt yfir sýklalyfi. Hérna í gamla daga þá hefði fólki bara dáið af þessari ástæðu og maður getur alveg velti fyrir sig þetta hlutverk læknisfræðinar að halda lífi í líkama þegar að andinn fylgir ekki með. Og ég búin að segja við börnin mín í guðana bænum ekki gera þetta, passið upp á það að það taki enginn af mér ráðinn með það að svona vil ég ekki að þetta gerist. Nei. Ég stundum verið að velta fyrir mér, það talað að fólk sem að deyr, sérstaklega hárri elli, að það hefur verið talað að hann eða hún hafi verið sattur lífdaga sem þýðir fyrir mér einfaldlega að það hafi ekki verið nein lífslöngun eða lífsgleði lengur hjá viðkomandi. Sem betur fer að þá tekið undir mig Helgu að ég hef við þokkalega góða heilsu og heilsa og aldur þurfi ekkert alltaf að haldast í hendur. Við vitum það að það margt ungt fólk sem að fær skelfilega sjúkdóma sem það ræður ekki við. Hins vegar verðum við líka mun eftir því að aldur eða talan hversu mörg ár þú hefur lifað, þetta að því leytinu til afstætt að maður sem 70 núna, það allt annars maður heldur en fyrir 30, 40, 50 árum síðan vegna þess að þá var miklu algengara fólk inn í vinnu sem var líkamlega þreytandi og slítandi en fyrir okkur eins og mig sem hef unnið svona lengst af frá því að ég hætti sem sjómaður í veiðskip 24 ára gamall þá hef ég unnið bara þægilega inn í vinnu og það oft undir álagi oft stress á fréttastofu en þetta hafi ekki líkamlega þreytandi þannig að sko líkaminn hefur slitnað miklu minna heldur en að ef ég hefði haldið áfram að vera sjómaður það bara náttúrulega mjög augljóst og þannig að við erum líka með þessa ríkið með þessa reglu að þú verður að hætta þú út 70
Svo eru gerðar undantekningar til dæmis í heilbrigðisstéttum þar sem að fólk má vinna eitthvað aðeins lengur vegna þess væntanlega að það skortur á mikið þörf fyrir fólki. Mikið þörf fyrir fólki. Mér finnst að við eigum að hafa svona lífeyrisaldur allt í lagi að fólk geti valið þeir sem eru búin að vera og eru mjög þreyttir á sinni vinnu. Þeir geti hætt 67 eins og núna er reglan. En mér finnst ekki að ég henda fólki út af vinnumarkaðinum bara vegna þess að það komin einhver ákveðin tala á hversu marga afmælisdaga það hefur haldið upp á. Ég alveg sammála þessu og þetta alveg allt rétt sem hér kemur fram og þetta á svo sem við þessi tilgangur í lífinu skiptir svo miklu máli og verkefnastað og þá við alla aldursflokka og við sjáum þetta líka fólk sem lendir í langtíma atvinnuleysi það hrörnar mjög hratt bæði líkamlega og andlega þannig að hvort sem er eldri borgað eða undir því marki ef þú hefur eitthvað tilgang í lífinu, eitthvað verkefni það getur verið vinna, ég er sammála boga að starfslok hér þurfa að vera sveigjanlegri það getur líka verið áhuga mál fjölskylda, tómstundir hafa eitthvað við að gera, það er bara mannlegt nauðsynlegt að svo sé fyrir hendi. Við sjáum þetta, ég hef verið að vinna aðeins fyrir ljósið og Parkinson samtökin, ljósið eru þetta endurauka-miðstöð fyrir krabbameinsgreinda og það að fá þessu einstaklega í einhvers konar virkni, þó sé í handavinnu og annars slíkt, sýnir ofsalega mikilvægur framfæri gagnvart sínu sjúkdómi, bara koma og hitta sér að jafningja, vinna með höndunum og þetta hjálpar fólki við að vinna eða að minnst þá gott draga úr einkennum mjög alvarlega sjúkdóms þannig að þetta skiptir ofsalega miklu máli ég er samanskapið mjög sammála Helgu varðandi læknavísindin munu bara lengi okkar líf og það eru rosalega framfarir ef maður lítur á það en hvers konar líf er það og ég er hrifin að þessu hugmyndum að kynslóðarnir séu meira saman það getur líka verið ákveðið viðbragð við bara vandamál á húsnæðismarkaði maður hefur séð þannig pælingar en samneyti milli kynslóða er af hinn góða eins og þetta var oft var það bara þannig kannski 3 kynslóðir í sama húsinu Auðvitað er þetta bara sára stutt skeið í sögu þjóðarinnar sem að fólk hefur verið með smáa kjarnafjölskyldu og búið í risastóru húsi og ég kannski var akkurat að hefja búskap á þeim tímum þegar það tíðkaðist og ég telja eiginlega mestu gæfu mín að við höfum þó forsjálni til þess að hugsa að þannig að húsi væri uppskiptanlegt þannig að þegar við erum gömul og þá getum við búið á efri hæðinni af því að ég held að þetta sé svar við fleiru heldur en hér kom fram þetta er líka það að vera í aðstöðu til þess að skutlast og sækja á leikskólan, passa á kvöldin og gefa meira svigrúm og svo tengjast kynslóðirnar og ég fullyri það að 3 ára dótturdóttir mín, hún meinaði þegar hún segir amma er langbesta vinkona mín Heyrið, en þetta er svona, mér finnst reyndar, ég er svo leiðilegur, ég er að segja til dæmis að það er fullorðið foreldri er orðið þreytt og svona lúið og vita allir að lítið eftir. En þá er svona fjölskyldufundur og þá kannski tekin ákvörðun að taka það af lyfjum til að sem sagt bara flýta fyrir dauðanum. Ég þurfti að svara þessu á svona bræðurum mínum. Viljum við þetta? Já, menn þetta blasir við. Þetta er svolítið erfið ákvörður, Til hverju fjölskyldu. Við sjáum líka fólk sem fer á hjúkrunarheimili, fólk fer síðar á hjúkrunarheimilin áður. Nú er meðaltalið að fólk er 2 ár á hjúkrunarheimili. Hér á árum áður vorum við svokallaða dvalarheimili. Þannig frægar sögur þegar þingmenn voru heimsækja dvalarheimilin og þau voru tóm. Það vegna þess að heimilisböndum voru bara í vinnu. Fyrir mörgum árum þetta. Þetta er þetta þróun sem er búin að taka talsverðan tíma. Ef við að gera þetta fólki kleift að vera lengur heima á sér og þá vantar okkur öflugri heimahjúkrun og aðstoð heima og vantar þú hér nefndur heilbrigðisstarfsfólk mikil eftirspurn eftir öllu heilbrigðisstarfsfólki hjúkrunarfræðingum, sjúkraliðum og öðrum stéttum þannig að hér blasir við vandi og við erum ekki alveg nægilega að bregðast við því eins og Háskóli Íslands var að birta tölur einstaklingar sem er að sækja læknisfræði, tannlækningar og síðan sjúkraþjálfun, þetta 500 manns
en bara 1/4 af þessu fólki kemst í gegn og ég velti fyrir fyrst að svona mikill áhugi á þessu fólki að fara í heilbrigðisvísindi, akkur hleypa ekki fleirum í gegn, þetta fólk sem nær prófum, þannig að við erum að kvarta yfir mönnunarvanda, sama sjá í hjúkrunarfræði og í sjúkraliðum, það mikill stokkur fólk sem vill klára þetta nám, en þá flöskuhálsin kennslan, háskólinn og kennslan innan spítalana. En ég myndi halda að það veri skynsamlegra að leysa þann vanda heldur en að lendi vanda sem felst í og vantar starfsfólk eftir núna, ekki bara eftir 5 ár, 10 ár, þetta bara núna. Góður kunningi minn sem átti móður á sömu deild og mamma mín lá hérna og hjúkrunarheimilinu og mamma mín deyr á undan og svo ringja hann í mig og segir svona við verðum að breyta þessu maður, sérðu gardínunnar maður, sérðu hvernig þetta er? Já, okkur viltu breyta þessu? Við erum á leiðinni okkar maður. En sko þetta sem að við erum að tala sko, varðandi öldrunna, þá finnst mér svo einhvern veginn mikilvægt að horfa til þess að fólk bara svo ótrúlega mismunandi og eitt af því sem var svo gaman að lesa í þessari bók sem ég vitnaði til í upphafi sko alls konar mismunandi aðferði til þess að létta fólki lífið á síðustu árunum og það var bara til dæmis eins og það að fara að koma með blóm inn á sko sem að hver vistmaður eða heimilismaður bara ábyrgð á hjá sér, páfagauka, hunda og bara leyfa eðlilegt líf þó þú sért orðin aldraður sem að mér fannst vera, sko, það var svo margt gott í þessu sem var hægt að sýna fram á og líka sérstaklega með heimaþjónustu og heimahjúkrun að fólki væri gert kleift að geta búið á sína eigin heimili en það sem að mér finnst vera sko mjög mikið umhugsunarefni það að hjúkrunarheimilin, það orðið svo stutt dvöl og fólk orðið svo sjúkt þegar það kemur þar inn að fólkið, unga fólkið sem vinnuðar, það gefst upp. Þetta svo mikið álag að vera stöðugt að takast á við svona veikt fólk. Það hjálpi alls konar hluti sem að engan langar til þess endilega vera að hjálpa við og þú tengist fólkinu og það deyr alltaf eftir 18 mánuði. Þannig að bara fólk, þetta verður að endurhugsa kerfið og hætta að hugsa það svona í köflum. Við erum byrjað að ræða þetta hér og svo ræða fleiri þetta og kannski gerist eitthvað. En förum til útlandaðins. Það sem ég finnst alveg ömurlegt að horfa á, það þetta sem að gerast á Gaza þegar að blessa fólki kemur til að þykja sko, eða nauðsynjar, að það sé verið að skjóta það þar, eins og sé verið að lokka það, sko, eins og búið til gildru. Sko, við skulum byrja á að segja, eins og fólk segir, það hafa allar þjóðir rétt á að verja sig og þannig þessi kafli af þessum deilum fyrir botni Miðjarðarhafs byrja þarna eftir árás Hamas sem var skelfileg og það má aldrei gleyma því að hún var skelfileg og þeir Hamas-liðar eru með og tóku sko, mikinn fjöldamanns í gíslingu og halda enn nokkur með gíslingu sem afsökun Ísraelsmanna fyrir því að ganga fram með þeim hætti sem að verður ekki hægt að verja á nokkurn hátt. Og það við erum langt í burtu en samkvæmt öllum fréttum sem að ég hef lesið og frá fólki, lýsingar frá fólki sem að maður treystir úr miðlum sem maður treystir þó að Ísraelsmenn sko hafi stranglega gætt þess að það fá engir erlendir fréttamenn að koma inn á Gaza að þá hafa vestrænir fjölmiðlar og aðrir komið sér upp traustum heimildamönnum, myndatökumönnum og þessar myndi sem verið að taka það ljú ekki. Ísraelsmenn harneita alltaf, þeir sko það fyrst núna í 3. árásinni sem var gerð á fólk sem stóð og var að bíða eftir að fá útdeilt mat og þetta eru örfáir staðir og við erum að tala 2 milljónir manna, rúmlega 2 milljónir manna og örfáir staðir og þeir verða að ganga í gegnum einhverja langa svona girðingar fram og tilbaka
og svo skotið á þetta fólk. Ísraelsmenn fyrst neituðu því að það hefði gerst, eins og þeir hafa alltaf neitað, þeir neituðu því að þeir hefðu skotið á sjúkrabíl og dreipið fjöldamanns, þangað til að það fundust órækar sannanir fyrir því, vegna þess að einn af þeim sem var myrtur hafði tekið þetta upp á síma og það var ekki tækt að neita. Þeir neita alltaf öllu. Og það gerir það núna. Þetta, samkvæmt þessum óræku, þeim vitnisburði sem ég treysti, að þá verður ekki séð annað en að það sé verið að fremja stríðsglæpi þarna. Ég veit ekki hvort það hægt að lýsa þessu sem þjóðarmorði, en það allavega klár vilji stórs hluta ísraelsku ríkisstjórnarinnar að standa í þjóðurnishreinsunum, reka þetta fólk inn í bara ennþá minna getto heldur en Gazasvæðið og leggja svæðið undir stór Ísrael. Og því miður þetta virðist vera í andstöðu við vilja meiri hluta Ísraelsmanna, vegna þess að samkvæmt nýrri skoðanakönnunum þá eru 2/3 þeirra vilja að sjálfsögðu að gíslarnir verði látnir lausir, en þeir vilja frið, hætta þessum árásum, þessum gegndarlausu og óstjórnlega grimmúðu árásum sem að þarna standa. Ísraels stjórn, Netanyahu, forsætisráðherra, hann bandingi öfgamanna sem eru svo miklu öfgamenn að því verður varla lýst. Hann bandingi þeirra vegna þess að hann getur ekki gengið gegn vilja þeirra. Ef hann gengur gegn vilja þeirra, þá fella það stjórnina, og ef stjórnin fellur, að þá alla líkur á því að mál sem að hafa verið höfðu gegn honum fari í gang og hann geti lent í fangelsi. Þannig að þessi staða sem þarna og það að heimurinn skuli láta þetta viðgangast, að stjórnin í Washington skuli neita því hátsettir menni í stjórnin, nánir samstarfsmenn forsetans, bara einfaldlega hafa neitað því að það sé matarskortur á Gaza og bara segja svart fyrir hvítt. Þetta viðgengst þarna ennþá, og auðvitað verður að skrifa þetta að mestu leyti, auðvitað það Ísraelsstjórn sem ber ábyrgð á þessu, en þeir gæti ekki gert þetta nema vegna þess að þeir njóta stuðnings Bandaríkjastjórnar. Ég held að það sé kjarni málsins. Við erum að sjá Ísraelsríki, þetta 10 milljón manna þjóð ríki, þetta örríki, og það er ótrúlega að þeir komist upp með þetta, og þetta án vafa stríðsglæpir og þjóðarmorð. Við sjáum að forsætisráðherra Ísraels hann eftirlýstur á stríðsglæpadómstólnum, og svo þetta eins og Bogi nefnir, svo subbulegt út, þetta tengi innanflokkspólitík í þessu landi að halda völdum, en við syns alþjóðasamfélag, við getum bara ekki horft á þetta mikið lengur. Eins og einhver sagðist, þetta svo að harfa á dagbók Önnu Frank bara í beinni útsendingu. Við sjáum þetta. Við getum ekki láta eins og þetta sé ekki í gangi, því við sjáum myndir af þessu, við sjáum þetta gegndarlausa dráp á saklausu borgurum, og við sem alþjóðasamfélag bara verðum að grípa, fara fastar inn í þetta, og bara hvert tækifæri. Litla Ísland getur líka látið í sér heyra og hefur alveg gert það, en getur gert meira. Við höfum engar sérstaklega hagsmuni þar, þannig að við sáum að Norðmenn á sínu tíma tóku mjög afgerð afstöðu varðandi friðarumleitar á þessu svæði á sínu tíma. Smáþjóðir sem hafa ekkert sérstaklega mikla hagsmuni nema hagsmunum alþjóðalega geta verið mjög afgerandi í svona umræðu, og skandinavískar þjóðir hafa oft gert það í sögunni. En hér þarf að bregðast við. Alþjóðasamfélag horfði á þjóðarmorð í Rúanda, horfði á hryllilega viðburði í fyrrum Júgóslavíu, og við sögðum alltaf aldrei aftur, og nú þetta aftur. Og þetta aftur búið að ganga á svo lengi að sársaukin sem að maður skynjaði í upphafi, hann hefur dvínað aðeins vegna þess að þetta svo endurtekið og vonleysið einhvern veginn að viðbröðum verði þau sem að mennskan ætti að gera tilkall til, og mér finnst það í raun og veru að menn leyfi að Netanyahu tengi
þetta stríð við það hvort að hann fer í fangelsi eða ekki. Mér finnst það bara, mér finnst þetta svo langsótt og auðvitað hann öfgamaður sjálfur og auðvitað hefur Ísraels ríki verið að byggja sig upp með tilteknum hætti með þess bara lengra og lengra inn á svæði Palestínumanna og auðvitað þetta lýðræðisríki eða á að heita það í Ísrael þar sem eru réttkjörin stjórnvöld meðan að hinum megin ekki ríkisvald, heldur eru það dreifð samtök sem að hafa ekki ríkisvald og þannig að þetta og þess vegna einhvern veginn ekki hægt að álykta annað en að ríkin sem hafa leyft Ísrael að komast upp með þetta þau hafi brugðist og það sé ekki bara Bandaríkjamenn heldur sé bara alveg sko, þetta alveg ótrúlegt og þessi skortur á mennsku í þessu öllu saman alveg hræðilegur og ég veit ekki hvort að við byrjuðum að tala sko aldrað fólk að við erum náttúrulega með Bandaríkjaforseta sem óvenjulega gamall og sem alveg óvenjulega óvenjulegur í allri afstöðu til allra hluta og hefur meðal annars bakkað Ísraelsmenn mjög mikið upp. Þannig að auðvitað, ég veit ekki, mér finnst þetta bara vera minnst þetta ofeiginlega sorglegt til þess að sé hægt að tala það en það líka auðmyggjulegt að geta ekki talað það sem sorglegt. En það komið fram sko, sumt fólk þegar koma fréttir sko á fréttatíman að þá jafnvel ferða svona bara, það getur ekki hort á þetta, það hlustar sko, en getur bara ekki hort á þetta, það bara fólk búið að fá sko, við finnum til vannmáttar sko. Það sem ég var að reyna að lýsa. Þetta svona viðbrögður sem eru þekkt að fólk forðast að horfa á þetta og meðan ég var ennþá að vinna á fréttastofunni og ekki síst því á fréttastjóri þá var oft fært í tal við mig sko að akkur væri með svona mikið á svona vondum og leiðilegum fréttum og í fyrsta við þannig að bendi ég á að sko fréttir eru það þegar hlutirnir ganga ekki sinn vanagang og ganga úrskeiðis og oft það neikvætt en það líka alveg ótrúlega mikið af jákvæðum fréttum sem eru fluttar á Íslandi þannig að það bara þú veist, það ný sundlu í einhverjum litlum bæ út á landi það er sumarhátíð á leikskóla það alls konar svona hlutir það nýtt leikrit í leikhúsi eða ný bíómynd og þetta allt saman jákvæðar fréttir það mjög mikið fluttar jákvæðum fréttum á Íslandi þannig að sko, fréttir eru ekki alltaf bara neikvæðar Nei þú segir en hins vegar það skylda fjölmiðla sem almannaþjónustumiðla svo að reyna að sýna veröldina og landið svona eins og það en ekki eins og fólk vildi hafa það. Já. Eins og bentir rétt til á, sko, fréttir eru oftast neikvæðar að því sem betur fyrir því jákvæða bara í daglega brauð, sko, þannig að sem fáa fréttir af því. En það sama, þetta eins og við tala Trump og svo þetta og eitt nú með Trump að hann svona segir eitt í dag og annað á morgun og hann hótar tollum, hann skiptir örnefni og hvað sko, við búum bara við það við getum ekki gert þessi maður bara rétt kjörinn Þetta alveg, bróðir minn býr nú í Bandaríkjunum og búinn að búa þar í 15 ár og hann með bandaríska ríkisborgararétt en hann fann að ganga með vegabréf á sér það sýnir svolítið andan hann giftur amerískri konu og eins og ég segja með öll leyfi til að vera hana þannig að það svo sannarlega búið færa mörkin hana við sjáum þetta stríð republikaflokks gagnvart háskólunum, gagnvart fjölmiðlum og gagnvart lýðræðinu og þetta rosalega að sjá þetta kannski hefur þetta gerst í öðru ríkjum á Rússland á sínum tíma en við sáum það bara minna það Bandaríkin svo tiltölulega gagnsætt ríki ennþá og þess vegna þetta svo ofsalega tregablandið að horfa á þetta hvernig þetta stóra ríki sem skiptir máli með 25% af hagkerfi heimsins og 30% af hernaðinum eða 50% af hernaðarmætti heimsins þó sé einungis 4% af jarðarbúum þá öll þróun í þessu stóra ríki skiptir okkur máli og við erum nánast í handakrikanum á þessu ríki og það þarf ekkert annað en eitt símtal frá Trump sem kannski kveikir á Íslandi
bara, voru ekki Bandaríkjamenn sem fjármögnu í Keflavíkurflugvöll, gæti hann ekki bara sagt, ég ætla að fá flugvöllin tilbaka. Þetta skiptir máli, hann með einhver rök af Grænlandi sem hann geti alveg heimfært yfir Ísland og lítið land yfir Ísland, þó við séum aðilar af NATO, við sjáum það ekki sérstaklega hjálpa Danmörku varandi Grænland, þá erum við algjört eiland hvað þetta varðar. Við fengjum auðvitað eitthvað svona mórallan stuðning, en ef þessu manni myndi dætt í hug að taka ykkur afgerðir skref gagnvart Íslandi, þá ofsalega lítið sem við getum gert. Og þess að ég talið það ætti að vera hluta þessar umræðu, það að fara í frekari skjól og það þetta Evrópusambandið sem ekki bara efnahagsbandalag og tollabandalag heldur líka ákveð öryggisbandalag þar. En það umræða sem verður heitari núna eftir sem tímunum fram líður. En þetta skiptir bara okkur máli og þessi afstæðum að smáríki eins og Ísland á allt undir alþjóðalögum. Þetta svo augljóst. Við erum engan hernaðarmátt hér. Hér hægt að senda eina flugvél eða núna bara dróna og þá bara búið spil hér. Og hvernig ætlar Ísland að bregðast við því? En laust Íslendingar ekki sérstaklega að fara að setja kannski 75 milljarða í hernað eða vígbúnað eins og fórstrar gatum daginn, það var svona, eða í svona ekki varnarbúnað. Það frekar að styrkja samstarfið og öryggi við okkar helstu nágrannaþjóðir í Evrópu. Því heimsmyndin bara breytt. En svo eru Bandaríkjamenn með aðstöðu hérna nú þegar. Já, það sem að svo rétt í sem Ágúst Ólafur segir að sko mörkin hafa færst svo mikið til í tíð Trumps að ég hefði óreind og aldrei haldið að þetta gæti gerst. Sko, ef við hugsum bara það að hann þiggur þessa lúxus flugvél frá Katar og hann bara segir, jú, auðvitað ger ég þá, ég fara að láta ykkur borga fyrir þetta og bara fólki finnst þetta fínt. Hann ræðst á Harvard og Harvard svara fyrir sig, ekki alveg strax, en gerði það og í raun og veru tilfinningin sem að ég fæ þegar ég hlusta á fréttir það að þetta sé svona enneitt, baráttan á milli elítu og þeirra sem að líta á Trump sem sinn málsvara. Og þeir segi bara, já, þetta einhverjir háskólar geti sett svo svona háan hest og eiga að fá milljarða úr bandarísku sjóðum til þess að sinna rannsóknum. Þetta bara við styðjum Trump alveg í þessu og það eru ótrúlega margir hlutir sem að hann hefur komið á dagskrá þar sem að fólk skynjar að loksins sé verið að hugsa hagsmuni venjulegs fólks sem að hafi orðið að setja utangarðs og það, já, præðilegt og manni finnst að fylgjast með hans framgöng og það sem að mér finnst allra verst það að ég sé ekki betur en að sko í raun og veru það sem sé vegið svo rótum réttaríkisins vegna þess að það sögðu flestir, hann mun ekki ganga gegn niðurstöðum dómstóla. Það hann byrjaður að gera. Það gerði hann aldrei á sínu fyrra kjörtímabili. Þannig að það eru öll viðmið að færast til og það gert eins og þú gafst áðan að með því að hann fær það kjörfylgi sem hann fékk með þeim yfirlýsingu sem bjuggu að baki hann ætlaði að gera og hann horfir í augunum fólki og segir bara, já, þetta finnst mér vera rétt að gera og ég ætla að gera þetta svona. Og þessi, sko, og svo heimurinn allur skekinn vegna tollamálana. Eina sem að ég held að kannski muni býta á hann ef að sko bara skuldabréfamarkaðurinn, ef að dollarinn hættir að vera gjaldmiðillinn sem heimskerfið byggist á, að þá það eitthvað sem að hefur meiri áhrif á bandaríska þegna heldur en kannski hann fær ráðið við. En ég held að það sem Ágúst Ólafur sagði, sko það svo ótrúlega mikilvægt að við erum hluti af Evrópu og ég hef bæði búið í Evrópu, meginlandinu og í Bandaríkjunum og það svo mikill munur á samskynjunni hvort maður inn í samfélaginu eða ekki og við höfum auðvitað í Evrópu lagt alla varnarfjármunina í því að reyna að eyða misrétti á milli þjóðana. Við höfum verið að styrkja fátækari þjóðina til þess að verða hluti af þessu sameiginlega Evrópukerfi og þar með að byggja upp undirstöðu friðar til framtíðar. Meðan að þeir hafa byggt upp árásarvopn og varnarvopn og allir hinni treysta nú að það sé eina sem að hægt að leita til að það sé öll vopnin sem eru til í Washington og í Moskvu. Varðandi Evrópusambandið og eina sem ég ætla að þess að minnast á sko það að það stór galli við Evrópusambandið, það ekki hægt að reka ríki út.
jável þegar ríki uppfylla ekki lengur þau skilyrði sem að þau þurft að uppfylla til þess að fá inngöngu. Eins og Ungverjaland og eins og Slóvakía núna, varðandi sjálfstæði dómstóla, lýðræði og annað, og bara gefa reglum samfélagsins sem þau eru partur af langt nef. Þetta eitt af því sem mér finnst, sko, ef að svo hótun hún væri yfir þessum ríkjum, ég meina við erum að borga til Ungverjalands, sem að að því að við erum partur af EES, sem náttúrulega, mér finnst alveg forrætt, en þetta náttúrulega partur af stefnu Evrópusambandsins, eins og Helga var að segja, að styrkja þau ríki sem eru fátækari, en við eigum líka að geta sagt því verðið að fylgja þessum reglum því eru komnir inn í hennar klúbb. Þetta virkilega þannig, sko? Þetta virkilega, þeir hundsa, Pólverjar gerðu þetta áður en að nýja stjórnin kom þangað, maður veit ekki hvernig verður núna eftir að þeir eru komin með forseta sem að getur beitt neitunarvaldi eins og Andrzej Duda gerði raunar á undan, en það sem að varðandi það sem að gerast í Bandaríkjunum, það algjörlega grafalvarlegt og sýnir okkur það að lýðræðið ekkert sjálfgefið. Það ekkert, Bandaríkin eru sennilega elsta nútíma lýðræðisríki í veröldinni, því að þau hafa verið með þeim takmarkunum sem voru á lýðræði, konur hefði ekki kosningarétt og það var stór hluti þjóðarinnar voru þrælar, en frá upphafi að þá þetta byggt upp sem lýðræðisríki og með 3 öflugar stoðir ríkisvaldsins. Það forsetinn, það löggjafavaldið og það eru dómstólarnir og það var gengið svo frá því upphafi að engin einn af þessum ætti að geta borið hina ofurliði, en það virðist vera að reyna á þetta gríðarlega mikið núna. Og við skulum bara horfa á það að ef þetta getur gerst þarna, þá getur þetta gerst mun víðar vegna þess að lýðræði ekki nærri eins gamalt, bara ef við tölum Þýskaland. Ef við tölum Pólland sem ennþá styttra og ríki Austur-Evrópu eru lýðræðisræturnar það djúpar að það standist svona storm eins og gengur yfir. Fyrir nokkrum árum þá tók ég viðtal við forseta sænska þingsins. Þetta er ekki nema svona 7-8 ár síðan og þá var hann að tala nauðsyn þess að við gættum að lýðræðinu og mér fannst það eiginlega bara hann vera svona dálítið mér fannst eiginlega hvað hann að hugsa. En þetta bara kemur í ljós alveg Håkan Juholt sem var sendiherra Svía og hér á Íslandi og var formaður sænskra jafnaðarmanna áður en hann kom hingað, að hann benti á það eins og þegar ég talaði við hana að fólk yrði að taka virkan þátt í lýðræðinu, annars væri hætta búin. Fólk yrði að vera reiðubúið að bjóða sig fram, vinna að lýðræðinu, vegna þess að öðruvísi þá gengið það ekki upp. Og þetta alveg hárrétt. Við verðum bara að muna það að lýðræðið ekki sjálfgefið. Þetta mjög brothætt fyrirkomulag og önnur lönd sem, það ekki svo langt sem var með þessi herforingjastjórnir á Spáni og Grikklandi líka. Við sjáum það var nýleg könnun í Bretlandi sem sýndi að, mann ekki alveg töluðin, en óvinna hár hluti ungs fólks í Bretlandi var alveg til að afnema lýðræðið. Var til að afnema lýðræðið, hugsa ykkur. Þannig að það orðin eitthvað tengslar þarna á milli og þetta eitthvað sem við þurfum að huga að og Evrópusambandið í þessu umróti alþjóðamála langt í frá eitthvað fullkomið batteri en þetta að minnst okkur eitthvað ljós í myrkri. Ef við berum saman Evrópusambandið við risana 2, Kína og Bandaríkin, talandi ekki Rússland, þá Evrópusambandið þó langskásta fyrirkomulag sem við sjáum í samstarfi fullvalda þjóða. Og það hvorki heimskanni tilviljun að nánast hver einasta þjóð í Evrópu annarkvort aðild að ESB eða búin að sækja aðild að ESB. Og þetta bara samfélag sem við eigum heima í. Og bæði af efnahagslegum rökum, fullveldisrökum, en líka bara með hvaða ríkjum erum við að samsana með okkur. Í hvað hópi viljum við vera og fyrir lítið ríki skiptir máli að vera í réttu fjölskyldunni og þetta okkar mati á að vera rétta fjölskyldan. Þetta batteri sem leggur áherslu á sjálfbærni, jafnrétti, umhverfismál, jafnræði milli þjóða, það óvenju mikið jafnræði milli þjóða þó að þjóðir séu mjög stórar og þetta eitthvað sem við þurfum að taka þátt í, fá að sitja við borðið. Við vitum að við erum hluta í EES-samningnum, tökum það 80% af regluverki ESB nú þegar í gegn.
Ég man þegar ég var á Alþingi, við fengum frumvarp með faxi frá Brussel og embættismennirnir beinlínis sögðu okkur, þið geta ekki breytt neinu þessu frumvarpi nema fyrirsögninni. Þetta sönn satt, þið með breyta fyrirsögninni. Og við séum bara grundvallaratriði í viðskiptalöggjöf okkar, fjármálalöggjöf, samkeppnislög, persónuvernd, umhverfis, vinnuréttarlöggjöf og svo framvegis, kemur frá Evrópusambandinu. Meira og minna til góða. Meira og minna til góða. En það skiptir máli fyrir Íslendinga að geta setið þannig á borðið og við sjáum vald ítök smáríkja mjög mikið á vettvangi Evrópusambandsins. Við getum líkt á Luxemburg, við getum á Möltu. Það forseti Evrópuþingsins staðið frá Möltu. Við fengjum 6 þingmenn á Evrópuþinginu og það ákveðin bábilja sem heyrst undir umræðinu að Evrópuþingmenn sé að raða sér eftir þjóðerni. Þeir raða sér ekki eftir þjóðerni, þeir raða sér eftir pólitískum skoðunum. Þannig að kratarnir eru saman, græningjarnir, hægrimennirnir. Þannig að íslensku þingmennir á þeim vettvangi væri bara með sínum skoðanabræðrum og systrum. En þetta svona umræður sem við þurfum að þróa núna, því nú styttist í atkvæðagreiðsluna. En þetta náttúrulega, sko, ég tek alveg undir það með Ágústi Ólafur, ég held að sko, við eigum heima með Evrópuþjóðum. Það bara hugafar sem líkara því að það séu náttúrulega ekki einheild í sjálfu sér. En þar hefur líka það verið að gerast að í lýðræðislegum kosningum og þú talar það í Bretlandi sé sko unga fólkið ekkert samfært það að lýðræði sé besta tegund stjórnarfars og ef við horfum á bara það sem hefur gerst á Bretland undanfarin ári, ef við horfum á tímabil Boris Johnson, ef við horfum á Brexit-atkvæðagreiðsluna, ef við horfum á allt frá því að Margaret Thatcher skildi við verkaristéttina í Bretlandi í algjöru rúst og þeir voru sko eins og konanámu mennirnir sem voru stétt sem svo sjómenn hjá okkur naut virðingar. Þeir voru skildir eftir sko einhvern veginn ekki bara að það væri lögniðir atvinna, heldur einhvern veginn mistu þeir sjálfsvirðing og það eru heilu hlutar Bretlands urðu bara það var bara fólk sem áttu við langtíma atvinnuleysi, langtíma skort á sjálfsvirðingu og alls konar allan það vanda sem fylgir því að stríða og við, ég veit ekki alveg þetta með það að það með ekki reka lönd úr Evrópusambandinu. Ég ekkert viss að það sé bara skynsamlegt. En það spurningin það hvaða viðurlög fylgja því að fylgja ekki leikreglum og það eru ákveðin viðurlög sem fylgja því og auðvitað það þannig að Ungverjaland með sínum framlögum til Evrópusambandsins greiðir heilmikið til Íslands því að fáarþjóðir fá jafn mikið úr sjóðakerfi Evrópusambandsins hlutfallslega eins og við og það sem við greiðum inn í uppbyggingarsjóðina því fylgja nú bara business fyrir íslenska businessmenn í Ungverjaland og það það sem við erum alltaf í öllum okkar alþjóða samskiptum að reyna að standa vörðum en ég tek undir það bara ótrúlega mikilvæg umræðum það hvar við eigum heima en hvernig hægt að vekja menn af þeim dvala sem að menn hafa fallið í undanfarna 2, 3, 4 áratugi. Ég segi svona stundum á tímabilin í frjálshyggjunar, þar sem að fólk neytendur en ekki lýðræðislegi gerendur. Þar sem allt byggist bara á því að þú þurfir að eiga áhyggjulaust líf og fá að kaupa sem allra mest og allra ódýrast. Það það sem að Evrópa hefur dálítið verið að berjast gegn. Og svo koma menni svo Trump og segja að við förum og notum kólina aftur, við gerum allt hverfum frá öllu því sem hafa verið langtíma markmið allra þjóða heims í loftslagi og öllu þessu sem að tengi þjóðirnar. Þannig að sko hvernig okkur tekst eða hvernig fólki tekst að ná utan það að lýðræði sé besta fyrirkomulagið en að lýðræði líka krefjandi. Það ekki bara að vera neitandi og þiggjandi. Heldur að taka þátt í. Ungir Bretar svona jafnis eins á þessu. En Bogi, þú hefur á að við ræðum hérna ályktun landskjörstjórnar. Já, bara í beinu tengslum við þessa umræðu lýðræði. Þá var skýrsla búið að birta skýrslu landskjörstjórnar undirbúning og framkvæmd síðustu alþingiskosninga og eitt af því sem að kemur fram þar, það eiginlega stungið upp á því að það veri gerst sú stjórnarskrárbreyting að Alþingi staðfesti ekki sjálft kjör þingmanna
sem að náttúrulega eftir fíaskóið í Borgarnesi er hérna mjög augljóst að breyting sem þarf að gera. Landskjörstjórn var náttúrulega að tala um framkvæmd kosninga. Fyrir mér eru aðrir hlutir líka í íslensku lýðræði sem að ég geri athugasemdir við og það fyrst og fremst það misvægi atkvæðisréttar. Mér finnst það bara ekki rétt og ég spyr alla þá sem sem að fylgjast með okkur og horfa með okkur. Hefðu þið viljað að í forsetakosningunum að þá hefðu þið hálft atkvæði á þeir sem að búa í Reykjavík hefðu hálft atkvæði en þeir sem að búa upp á Akranesi hefðu heilt atkvæði. Þetta, ef við setjum þetta svona fram á þá sér fólk hversu augljóst það að þú getur ekki haft misjafnlega atkvæði sem að vegur misjafnlega mikið. Öll atkvæði eiga að vega hið sama. Einn maður eitt atkvæði. Það var nú bara prinsipið sem að svona heimsbyggðin notaði til grundvallar þegar það var sett viðskiptabann á Suður-Afríku og Ísland setti viðskiptabann á Suður-Afríku og ástæðan var svo að það var ekki einn maður eitt atkvæði. Já. En við praktisum þetta ekki sjálf. Þetta mér finnst þetta í rauninni óþolandi óréttlæti og ég skil ekki af hverju þetta er ekki til umræðu fyrir kosningar, af hverju þetta er ekki til umræðu hjá stjórnmálaflokkum. Því að stóru stjórnmálaflokkarnir hafa haft hag að þessu eins og þetta er. Jú, það má svo sem segja það, en þetta er réttlætismál. Já, ég veit það. Ég veit líka fólk út á landi óttast það að vægi höfuðborgarsvæðisins verður of mikið að vera ekki tekið tillit til þeirra. Ég held að sé hægt að tryggja slíka hluti á annan hátt heldur með því að ganga á rétt þeirra sem að búa hér í Reykjavík og í umhverfi. Ég held nefnilega umræðan hefur verið á þingi, hér er búið að tryggja jafnræði milli flokka. Það er nokkuð veginn tryggt. Ef þú fær 15%, Framsóknarflokk fær 15%, eitthvað flokkur, 10%. Það er langt síðan. Ef þú fær 10%, þá fær 10% þingmanna. Þannig að jafnræði flokka er nokkuð veginn tryggt hér á landi með jöfnunarmönnunum, en það er ekki jafnræði milli kjósenda. Það sem Bogi hérna réttilega að draga fram. Og það er grundvallaratriði sem við getum ekki hunsað. Ég er svo sammála, einn maður eitt atkvæði. Í forsetakosningum er landið eitt kjördæmi. Réttilega hér bent á atkvæði millum norðvestu kjördæmis og suðvestu kjördæmis er það bil tvöfaldur, Akranes, Mosfellsbær. Þið sjáuð óréttlæti í þessu. Og ég held að það er að fara stjórnarskrárbreytingu, það er flókið, eins og við vitum það, og þingi virðist ekki handla það mjög vel, en ef mér misminn ekki þá er nú kollegið þinn Ólafur Harðar líka að tala um það er að gera lagabreytingu á kosningalögum. Það er miklu auðveldara að breyta lögum heldur stjórnarskrá til að minnsta kosti gera þetta skárra. En þetta er kaleikur sem þingi þarf að fara í, því við sem þjóð getum ekki hunsa þetta áratugum saman. Og var þetta áhyggjur landsbyggðarinnar, aftur bara vísi í mína reynslunir á þingi, auðvitað bara þingmenn hvort sem þú ert í Reykjavík, ég var þingmaður Reykvíkinga, auðvitað tala maður fyrir hagsmuni Vestfirðinga og Vestmannaeyinga og svo framvegis. Ég skynja ekki sérstaklega ofsalega mikið mun úr hvað kjördæmi viðkomandi einstaklingu var. Þetta er til dæmum slík og þetta þekkist alveg kjördæmapot. En ég er sannfærður það að alþingismenn framtíðarinnar verði þessu fyrirkominu breytt að vera einn maður eitt atkvæði, þá munum þeir líta til hagsmuna allra landsmanna. Og hér hefur þetta bara verið svolítið undirleikandi vandi að við höfum allt og mikið verið að líta á sérhagsmuni, en þá er komin aðeins út fyrir þetta, en við skulum samt bara treysta því að við kjósum hér fólk sem getur gætt að hagsmunum allra landsmanna hvar sem þeir búa. En við getum ekki hunsað þetta stóra prinsip, eins og Bogi er að tala einn maður eitt atkvæði. Þetta eru mannréttindi. Þetta eru mannréttindi, en eins og þú segir Ágúst Ólafur, þá kannski blasir réttlætið við með mismunandi hætti eftir því hvar þú ert staðsettur, og fyrir þinginu hefur það blasað við að réttlætið væri það að flokkarnir, það væri jafnað á milli þingmannatölu í hlutfalli við fylgi flokkana. Og ég verð að segja alveg svo að mér finnst eiginlega skelfilegt að hugsa sögu breytinga á stjórnarskránni sem hefur einkennst af því að þingmenn er að taka afstöðu til þess hvernig á að skipta landin í kjördæmi, hvernig atkvæðin er að falla á milli þeirra. Síðan er farið út í það að
vinna með tilteknum verklagi og eftir þjóðfund og eftir hrun að því að við fáum nýja stjórnarskrá. Og mér það hulin ráðgáta að ráðamenn á Íslandi hafi komist upp með það að láta það mál daga uppi vegna þess að þar var tekið á mjög mörgur réttlætismálum og þar var endur hugsuð alveg hreint og það, ég held að þessi svona skrefa leiðréttingar, breytingar sem yfirleitt ekkert leiðréttingar á stjórnarskráni eitthvað sem að bara dugi hvergi nærri til. Þannig að ég verð ótrúlega sár í hvert skipti sem ég hugsa það að þetta mál hafi verið hægt að taka í herkví vegna þess að það var verið að bregðast allri þjóðin. Við fórum sameiginlega í þetta verkefni og ennþá á ég jafn erfitt með að skila niðurstöðu Hæstaréttar það að ógilda kosninguna því að það hafi ekki verið nægilega mikið, það hafi verið hljóðbært eitthvað á milli í kjörklefum, skipti akkurat engu máli í þegar varst að velja til stjórnlagaráðs. Þannig að sko, mér finnst þetta magalending sem óviðunandi og okkur öllum til skammar og sýnir einhvern veginn að okkur dálítið gjarnt að gleyma bara takast á við eitthvað og svo mistast og svo bara kemur eitthvað nýtt sem að tekur við þannig að Hæstarétti, það vísur kom það máladrið til Hæstaréttar mér vitanlega en það hefði nú verið full ástæða til þess að ógilda aðrar kosningar sem voru sko augljóslega voru það sem að ég vísi aftur til Borgarnes og kenningarinnar þar sko, þær kosningar það metur Alþingi sjálft sem gildar kosningar sem að nökrarnir á framkvæmd þeirra kosninga voru ansi miklu meiri heldur en á þjóðaratkvæðagreiðslunni á atkvæðagreiðslunni til stjórnlagaráðs stjórnlagaþingsins sem að breyttist í stjórnlagaráð voru á sínum tíma. Nú erum búin að fara yfir tíma sem ég lofaði ykkur að við myndum tímamörki sem við munum halda. Ég ekki búin að koma helmingum að segja þetta. Nei, ég veit ekki að kemur aftur. Þetta svo gaman. En þakka ykkur, Ágúst Ólafur, Helga Jónsdóttir og Bogi Ágústsson og hér eftir kemur ykkur nýr kafli í Rauðaborð kvöldsins. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.